Jukung malinggih. Ida muturang malinggih ring kapu-kapuné sakadi malinggih ring jukungan. Dia gelis prapta ring pasisi jagat Bali. Nénten sué Ida malayar raris sapunika rauh, Ida Empu Kuturan sampun napak ring pasisi jagat Bali. Ngungsi genah asri Ring jagat Bali, Ida Empu Kuturan ngungsi genah sané asri pisan. Ring pasisi Bali Wétan. Genahan sané kaungsi olih Ida Empu Kuturan ring pasisi wétan jagat Baliné. Mantik kapadang akéh gati. Daweg punika ring genah kadrika wénten sané mentik padang akéh pisan. Jagat padang kawastani. Ring drika katumbuh antuk padang, raris kaicén aran jagat punika maran jagat Padang. Nangun pasraman linuhur. Ring jagat Padang Ida Betara Empu Kuturan nangun pasraman luih pisan. Nuntun sesanan I Panjang. Ida Empu Kuturan nuntun minakadi panjaknyané pangda uning indik sesana. Silané yu ti kaguling. Ida nuntun krama mangda masesana utawi sila sané yukti. Genah drika. Raris sila yukti kocang. Punika mawinan genah drika kasuén-suén kalotak mawasta jagat sila yukti. Né i panjak. Ari sapunapi kawéntenan panjakan ring Bali salanturnyané? Maka sami sadu budi. Salanturnyané solah panjakan ring Bali, maka sami becik-becik pisan. Sawiyakti anut pisan. Solah panjaké sané becik, yukti anut pisan, anut. Tapi ring wastan genahé driki. Solah panjaké becik anut ring wastan genah drika. Linggihipun sila yukti. Jagaté drika mawasta sila yukti sané mateges sasana becik. Raris wénten anak rauh. Daweg punika wénten anak tangkil ring Ida Mpu Kuturan. Mpu Kuturan alus nyanggra. Raris Ida Mpu Kuturan nyanggra sang atiti antuk baos alus pisan. Sira jero titi sira jeroné tembé rauh mriki. Napi rauh. Durusang ja jero nartayang. Tur napi ruruh jero bapa nunas, mangda jero nartayang ring déwék bapané. Lah, baterainya. Nih, gua lanjut apa?